high blood. High blood pala po. High blood pala. Oh, yeah. Wow, nakaligaw ang baby namin. Yeah na. Yung isa, ayun na. Una-una na. Wow. Andito po kami sa may Kagpinilipig. Kagpinilipig. Ay, ang dami ito! Dami tipon-tipon. Ayun o. Tipon sila doon. Hoy, dingdong, wag. Ay, umiiyak si Lau. Hi, Lau! Welcome to my vlog. Hi ka, dingdong. Hi. Hi! Lau, hi ka daw. Hi. Oh. Marunong ka naman palang kausap eh. Dashel, hi. Bebek! Hi. Gaya. Oh? Parang blue eyes si Dashel dito. Dahil lock, pudrit. Uy, ano ba? Nagkakalat kayo sa nature eh. Dapat ganito gawin nyo guys ha. Dami lang. Ang galing. Mabuti. Ay! Uy, yung isa. Karen!